bersama Alif Mobilindo Palembang. Terima jual beli, tukar tambah.